lamo di bengkel? Eh, lamo lagi, Bang. Meriko lah anak-anak ka Lebok pai ka pantai, Bang. Itulah, samo carito tadi malam, ah. Ha. Nak lalu ado bajanji, ya, kawan ka Pariaman. Ya, ada. 5.30 bapak pagi jagonyo telepon bara kali tu, tu angkek kan. Ah, yo, yo, kalau jago, lah jago, tu lah mandi. Baru gerak ka rumah JJ, yo, jam bara? Jam 7 lah kan, gerak mah GG. Oh, jam 7 tadi mah. Sobok jam 3, 7 kan. Baiklah jalan kaki kalua, nah. Makan sarapan tu. Sarapan. Makan, apo namo tu? Lontong mi, ha. Iyo, makan lontong mi. Apa? Kalau di rumah tu kan aku kan ada. Iko nyo tampeknyo strategis. Gaya-gaya sakaja lo kironyo lo, sarapan dah. Ya, junjuang mah, makan lo nyo lo kan, sarapan lo nyo lo. Makan ni lah kan. Sudah makan baru gerak, jam bara gerak tadi tu, Bang? Jam 8.30, jam 8 lah. Nyo janji jam 7. Gaya awak payo manjago lo jam 6. Ya, kito istirahat lah saketek lo, baa ko lah. Jago jam 8 barangkek dari Padang tu, kiro badai yo, Bang? Badai. Badai. Hujan. Kau tanggal ya? Kiro pas di Pariaman, indak ujan hari tu, lah, lain. Iyo, pas lah tibo di ruangan lah. Lah, tampek pertemuan itu, di Polres, Polres Pariaman. Polres Pariaman. Ah, tiba-tiba ketangkap. Berarti ka tunggu JJ se lo? Ado. Oh iyo, ka tunggu se oto lo deh. Stay cool, stay cool. Lanal Bhayangkari Cabang Pariaman, Polres Pariaman. Kita tim Tiba-Tiba. Tim Tiba-Tiba Production menghadiri acara pertemuan bulanan Bhayangkari Cabang Pariaman, sponsor by Makeover. Dan narasumber Tara WS Makeup. Hai, Den. Make up. Hendra. Oh, jadi ini acara apa ya, Den? Yang sambil speak up lah. Wah, boleh dingin deh ya. Dia mencari ibu-ibu bingko. Yalah, dah bari, bari mano ka bahagia se lah. Ya, ya, ya. Agak grogi-grogi. Kini kan mancaliak, ya, mancaliak pantai, pai healing, healing, healing. Aku lah healing, ya, nah, healing. Yalah. Kok mupek baa lah? Nyo sabananyo aku bukan mupek sih. Jadi barek ka tiba-tiba aku ah. Tiba-tiba di Pariaman ya, tiba-tiba di Polres ya. Tiba-tiba tidur, tiba-tiba bangun, tiba-tiba sarapan ya. Ah, tiba-tiba di Pariaman, tiba-tiba bawa motor. Eh, motor, malu motor. Mobil. Gue tunjukin. Urus. Anu, Mak. Itu baisai, Mak. Ikut lah, Mak lah. Inilah akhirnya harus kuakui, sebelum cintamu semakin dalam. Maafkan diriku memilih setia karena Nah, dari mana nampak? Siapa tahu, begitu semua orang melihat kendaraan yang bagus, mereka mungkin tertarik mencoba Kickstart buatan itu. Lemah kalau kita itu candid ya. Jangan. Tapi menurut Bang, kalau pai tibo-tibo tu rancak tu indak gitu, daripado wacana-wacana gitu? Kalau wacananyo lai matang, bisa je. Tapi lebih rancaknyo tibo-tibo lai. Iyo, nah. Model ilmu koncek, Pak. Ah, nan takana samo sakali. Betul, betul, betul. Kato urang tu ilmu koncek emang gitu. Cuma ado beberapa urang yang ndak siap dengan ilmu koncek tu modelnyo gitu. Iya. Ado yang ready standby. Iya. Cuma banyak kenalah itu kadang, Bang. Kalau pai kalua ko ndak bapitih tu, Bang, agak susah gitu. Agak tarambek langkah je. Cuma masalah itu kan, kadang katiko bapitih, ndak ado urang maajak tu. Itulah. Katiko lagi sayuik, banyak urang maajak kalua gitu. Ha, kau nyo. Hey. Iya. Hey, welcome, guys. What's up? What's up, guys? Wake up, wake up. Ah, selesai dah. Ah, selesai dah. Kami ndak ado curhat-curhat model itu, weh. Iya. Saya cek kau nak. Yoi. Iko namonyo lapang, guys. Iyo, ah. Aku dah lamak bana aku, ah. A namo, Bang? Itu. Nak acok mah. Kalau lagi nak sehat tu. Pagi lah. Pagi? Ndeh, pagi. Pagi jam berapa? Oh, jam 2 atau jam 3-an. Jam 3 ya? Ah, iya. Ya. Jam 3. Abang ini mau pergi ke Padang lagi. Mau jalan. Mana tu ikan? Ini atuk kamu. Hai. Ya. Rame orang. Enggak. Rame orang. Mana Pak Tagil? Ini. Semakin ku kejar, semakin kau jauh. Go! Everybody! Sorry, Bang. Kekasih yang tak ingat aku hanya bisa mencoba berjalan, menahan setiap amarah sebagai kekasih yang tak dianggap. Aku hanya bisa mencoba. Sorry, Bu.